Pesaing industri pariwisata sayan ageng antuk kawéntenan genah-genah wisata anyar ring makudang panegara. Sangkaning punika samian angga pariwisata ring Bali kabuatang mangda siaga ngarepin pesaing sané wénten. Mangda pariwisata Bali rajeg kantos kapungkur wekas, pelaku industri pariwisata wiadin pemerintah daerah Bali kabuatang mangda nglimbakang pariwisatanyané, malarapan antuk ngwewehin genah wisata sané anyar. Sakadi ring genah wisata Nusa Dua, sané salami puniki dahat ngedautin krama dura negara. Yéning nénten nanjang parindikan sané matiosan, pikedeh wisatawan rauh ka Nusa Dua prasida ngirangang. Pengelola kawasan Nusa Dua, Abdul Bar M. Mansur maosang, malarapan antuk makudang parikrama sané kalaksanayang ring widang Nusa Dua kaaptiang prasida nincapang pariwisata irika. Bahwa Nusa Dua akan lengkap sebagai kawasan, karena selama ini kita sudah dikenal sebagai MICE indoor ya. Jadi kalau ada acara penting, acara besar, kita sudah selalu di Nusa Dua. Nah, sekarang ini kita coba galakan yang outdoor gitu. Karena kalau kita sebuah wahana, sebuah kawasan pariwisata, kalau tidak selalu kita tingkatkan, kita inovasikan, pasti akan stagnan. Ini salah satu upaya kita. Abdul Bar M. Mansur ngwewehin, agengnyané pikedeh wisatawan dura negara wiadin domestik majeng genah wisata ring Bali, ngawinang anggannyané midabdabin makudang parikrama wisata. Antuk makudang parikrama sané kalaksanayang kaaptiang nincapang pangrauh wisatawan ring hotél sané wénten ring wewidangan Badung, pamekas Nusa Dua wiadin Kuta. Indra Wijaya.